Lauao sinasina, po aso gafua o vaiaso e taitasi. I le suafa manumalo Iesu Keriso matou te ofo alofa ma faatalofa atu ai i le maimoaga a le atunuu e le gata i Samoa nei tafa e fia, maua mai ai le tautua ma le auaunaga a le EFKS TV i se faaopoopoga o le tatou polokalame o le Lauao Sinasina i lenei afiafi. O se polokalame o faasoa ai nai o tatou tama ma tinā matutua, laulau sasaa lo latou sosia ma le tamaoaiga e le gata i le soifuaga, a o ona foi luitau sa asa mai nai o tatou tuaa e tapena ai le talutalufou ma ona augatupulaga, aemaise foi o le agai atu i le lumanai. O le afiafi nei, ua asia le tatou polokalame le afioaga o Ulutogia i Aleipata i se faasoa a le tinā ia Mamaioa Meafou Muagututia Sagapolutele i lona foi soifuaga mai lava i lona teine itiiti seia oo mai lava i nei ona po, aemaise foi ia o le tele o luitau ma aoaoga ua mafai foi ona ia maua e faasoa mai aua foi le maimoaga a lo tatou atunuu. Se maia lau maimoa i se faaopoopoga o le tatou polokalame o le Lauao Sinasina. O upu a le atunuu e masani ona faalagi ai tinā, fai mai o le ina'i lau na oo ina ua au la latou ina'i lau. O upu na afua i le talatuu na tumatie ai le ola finau, o le filiga ma le ola tauivi o le tinā, ia maua le manumalo aua mea sili mo lona aiga ma lana fanau. Ae tai taga tutusa lava le ituaiga vaai faa-Samoa ma le manatu o le poto e pei ona ia mamanuina ai faiva alofi aao o tinā i lana tusi o Faataoto. Fai mai le poto, o le malosi ma le mamalu e fai mo ona ofu. E ataata foi o ia i aso uma o lumanai. E tautala ma le poto, e i lona laulaufaiva le Tulafono o le alofa. E vaavaai o ia i amioga a lona aiga, e lē mafai foi ona ai o ia i mea ai a le paiē. Ae o le tinā e tulai mai lana fanau e faafetai ae ia te ia, o lana tane foi ua vivii ia te ia. O upu o lo o lalaga ma sui faasolo ai le matagofie o le tinā ma ona tiute, tainane o lona soifua faaaogaina. Atonu foi e mafai e lea vaaiga faa-Samoa ma upu a le poto ona faamatalaina ai le soifua faaaogaina ma faiva faatinā o le tinā matua ia Mamaioa Meafou Muagututia Sagapolutele o le afioaga o Ulutogia i Aleipata, e pei ona asia ai e le tatou polokalame aua sana faasoa faatinā e faaosofia ai moealuaga mo nisi o tinā, tainane le lalovaoa o le atunuu. O le tausaga nei na atoa i ai i le aso 20 o Fepuari le 88 tausaga o le matua o lona soifua. E toai taunuu le tatou polokalame i le maota o le tinā i Ulutogia o lo o alaala le tinā i lana nofoa faataavalevale, aua ua le toe tutusa lona malosi. Peitai, o lana faasoa ma lana tufa faatinā, e moni ai upu a le poto o se tinā e laei i le malosi ma le mamalu. Ma e tautala foi o ia ma le poto ina ua i lona laulaufaiva le Tulafono o le alofa. Ai e pau lava o lona soifua aua sa faavae mai i le fale o le faifeau. Sa fai ma ana masani e saili ai mo se manuia mo lona olaga o teine itiiti. Lau mafuta ai o matua i nei Ulutogia. O le tausaga na ou fanau ai o le 1936 i le 20 o Fepuari. Ia, tusa la ua 88 nei ou tausaga. Mai lena taimi i lenei taimi, tele lava lau mafuta i ou matua ma lou aiga ma lou nuu ma lau ekalesia. I le na o le pau lava lea o le taimi na ou alu ese ai, o le taimi mai lou laitiiti na ou alu ai i le aoga. Na ou aoga i le faifeau, faapusa la le faifeau, faapusa Meleisea. Ia na ou aoga ai. O le faifeau ese le lelei, e saua le olaga, na fefefe ai le matou nuu. A o au, ou te le fefe ai. O au la o le teine faamoemoeina a le faifeau. Vaatu lava le taeao, e fagaga puaa. O le galuega lea na tuu ia te au, ona e vaai le faifeau. Ia aua o se kei faamaoni i le latou aoga o faifeau. Ia e tofi lava la tamaiti e sali le ia mea foi na o popo. A o au lava ou te alu e vaai puaa ma faitau ma ou tautau mai ia laua. Pei o lau galuega lena, o lou olaga atoa o le faifeau. Sa ou nofo ai lava i lou olaga atoa o le faifeau. Ia, a ua ou matua ae lava la, ia o pei o le, o te, o te na o te ia, ia lou tama. Ua tele lou olaga i le faifeau, ae le tele ia maua. Ia, pau lava. Ia na alu alu lea, ua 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 aoga i le faifeau. O le aoga a le faifeau, o le uluai faleaoga lea na amata fofoa mai ai le soifua aoaoina i le poto salalau o le tinā ia Mamaioa, ma faasolo ai lana aoga i Papauta seia oo ina avea ma faiaoga. O le vala tonu lea o le soifua aoaoina o le tinā, o lo o atagia ai le soifua finau ma lona soifua tauivi, aua o lana molimau, e le i gata i le faiaoga lana finau, ae sa faamanuiaina foi lona taumafai ina ua manuia lana suega i le aoga faafomai. Ma o i ina, na ia feiloai ai i le tama o le aiga ia Nuualii Mauafu Peleseu Matafao, ua fai i lagi lana folauga, ma sa la faaipoipo i le tausaga e 1960. O lau aoga na ou aoga na ou oo lava i le Segaono. Ia, ona ou alu ai loa ma le tulaga lua la lea. Tulaga lua i inei, na ou amata mai Lalomanu le tulaga lua a Lalomanu le se, ia leai, ia ou sau i Vailoa, ua oo mai i inei, ia. Ou alu atu ai lava lea ua ou aoga i Papauta. Ua ou suesue na ou au loa i Papauta, na ou alu ese ai loa lea mai inei. Ou alu lea i ou aoga i Papauta. E 4 tausaga e tatau ona e aoga i Papauta. A o au, na ou alu atu loa ou sue i tausaga muamua, sikipi atu loa au i le tausaga muamua ou vasega 3. Te le i, aua e amata i le 4, 5, e amata i le 5, 6, o 5, 4, 5, 6 le, ia, ia aoga, ia le, ia Papauta i tā taimi. Ia, na ou aoga na ou iu lelei ai i Papauta. Ia, foi mai loa i le matou aiga. Ia, ua ou sue la i le suega i Papauta i le aoga faafaiaoga. Na ou au ai lea. Na ou aoga foi lea i le aoga faafaiaoga i le 3 tausaga. Ia, na ou sau loa lea i tua. Ia, faiaoga. Faiaoga, faiaoga. Fai le suega a le falemai. Fai mai lou uso matua. Sau e sue le falemai, ou alu atu e sue le falemai. Ua toe fomai foi lea. Ou au foi i le falemai ou fomai. Lau fomai la lena. Na ma feiloai ai loa ma, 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 ma lou toalua, ma le tama o lau fanau. Ia, ma faaipoipo loa, o le 60 la. O le 60 na ou faaipoipo ai ma lou toalua. E le galo i le molimau ma le faasoa a le tinā iā Mamaioa. Le lala o Losina sa fai ma sasa e le susuga i le faafeagaiga iā Faapusa sa o latou mafuta, a o veo ia o se teine itiiti. O le sasa e le mafai ona galo, a o taupapalu lona olaga ma tupulaga lalovaoa o le afioaga o Ulutogia e ala i le aoga Tusi Paia ma le aoga a le faifeau i afiafi. I le molimau a le tinā, na ia taua ai e pei o se mea fiafia le fale o le faifeau. E le gata i taimi o aoga, ae o le faasinomaga lea sa amata aoao mai ai i le tatalo ma le faitauina o le Tusi Paia. Na tautino e le tinā le sauā o le faifeau sa i ai i lea vaitau. Peitai a lana molimau lea, o le sauā lea, na manuia ai e le gata o ia, a o tupulaga o le nuu ma le aulotu i Ulutogia. O i latou foi sa nonofo i le faifeau, leai lava se isi e le o iu manuia lona olaga. Ona o le faleaoga ma le siosiomaga, na amata papalu ma taufafatu ai lo latou ola tuputupu ae. Ia fia ia, aua foi la o le faifeau, e fai ana aoga faitau Tusi Paia, fai ana aoga faitau Tusi Paia, fai ana aoga Tusi Maa, ke sau ma lata maa ia, i le afiafi, ia faitau Tusi Paia. A e le sau la i le aoga, e fue oe. O le olosiga tele a le faifeau, e fue ai oe pe a le aoga. Ia, a fai la matou aoga faifeau, e oo i le po, fai, e faasolosolo tatalo foi lea. Ia tatalo, faaaoao le tatalo. E tofi la oe, o lou afiafi taeao, ta te alu i lota aiga, tau loto mai sata tatalo. E fai le afiafi. Ia, sau lea, ita lea e tatalo nei. A e le afiafi, e faasolo le sasa. Faifeau lava le igoa ia Faapusa. O le sau lava ia o le tamaloa lena igoa ia Faapusa. Ia matou. Ia, a o le mea lena na iu i ai matou, e leai se tamaitiitiga ia Faapusa faaletonu. Na ola lelei tamaiti, na o i aoga, tupulaga lelei na ona po. E oo lava ina matutua. Aua o le faifeau na matou feiloai, o se faifeau saua. E le, e oo lava i tagata matutua e fue i le moli pilisili. Pe afai e fai fagota i le po, o se Aso Sa, a o lea taimi o lotu. E alu uu moli penisini e sasai. E faasaua tamaloa. Ia pei o lou olaga na na ou ola mai ai i le matou te tilotilo, ma ou te masani e fiafia i le faifeau. Ou te fiafia lou olaga i taataa i le faifeau. O se olaga mativa ma le vaivai o le tamaoaiga sa soifua ae ai le tinā ia Mamaioa. O aso e le i lelei ni fale, leai foi ni taavale. E le gata sa savavali tagata, ae o fautasi foi sa faaaoga e feoai ai aemaise lava pe a tapena le fono tele a le Ekalesia EFKS i Malua. Atonu e faigata ona fetuunai i mafaufau o tupulaga o lenei talutalu fou. Lea ituaiga soifuaga e le gata i le tinā ia Mamaioa, ae talitonu le polokalame, o le soifuaga lava lea e tasi sa soifua ma asa mai e nai o tatou tuaa. I se taavale, si a matou faifeau, e faaaoga vaa, vaa foi lea, vaa ia fautasi. A fai fono, ia o vaa na e o ai mule i fono, fautasi. Ia, a o, ae o ai la le au, le au faifeau ma le au usufono. Ia ma tofifia atu ai la taimi e o i faifeau. Ia, ou te alu ai lava i fono na. E o i, e vaa i fautasi ia i Malua. Ia, ma foi mai, e toe foi mai, ae leai ni taavale. Tau leai ni taavale, o fale. O le fale na nofo ai si a matou faifeau ia O le fale afolau, ia ma le fale oo e tasi i tuafale. O le fale afolau la lea, e foi lea e fai ai ana aoga i le po, ia ma matou la nei e momoe ai, e momoe ai teine ma tama, tama e moe i le fale oo, a o teine e momoe i le fale lea. E mafuta taeao, o le mafutaga lea ma le faifeau, e tofi oe e faifeau, fai, fai lou aso. O lou vaiaso lenei, ia te fiafia tele. La fai la nofo foi le faifeau i lea vaiaso. Ia e i ai tama e o e fai meaai, a o matou teine, ia e salu le okoka ma fai tapena le fale. O le tuaa o le tamā o Mamaioa, le toeaina ia Sagapolutele. Fai mai o ia lea sa taliaina le lotu i Ulutogia ina ua asia e misionari. Ma ai o le ala foi lea o le fai ma masani iā Mamaioa le mafuta i le fale o le faifeau. E oo mai lava i le aso na asia ai e le polokalame le tinā e le galo iā Mamaioa, aoaoga ma timaiga sa fai ma lu'i e faapusa mo lo latou ola tuputupuae. E le gata i le lotu, a ia iloa ona tatalo ma fai le lotu. Ma ua fai le aoaoga taua ma masani o lona olaga. Atonu o le ala foi lea, o le le galo i le tinā iā Mamaioa o ia aoaoga taua. O le pau lava lea o le fautuaga o le tatalo. O le galuega maoti lea a le tamaloa o le faasolo a pei ona ou fai atu, e faasolo le tatalo i afiafi. Afai la e te galo, e galo ia oe lau, ia o lau fue, ua e le, ua e le fefeo lou pau. O le galuega lea a le tamaloa, e faasolo lana afiafi, e faasolo tamaiti tatalo. A o le fafine, fai ana lotu. E faasolo mai teinetia e fai lotu. Le, le faletua. O le manaia ia o na taimi, o le matou mafutaga ma le faifeau. o se faifeau lotu tele, ae sasa lava. A o le sasa a le tamaloa, ia e te faaaogaina le laau foi lea o le olosina. E tasi le ta i lou pau, faalogo tauma foi. Ae lena sasa e matua manaia lava. E manaia ia ita ua ata le faalogo ta ata ita ia e le sa ita. A ka tuuaga mai a ita e faifeau. Ia ua au au ia e ta loa le fa i le afiafi. Ua a feau a le matuaiga ua ou sola mai loa. E teu lau Tusi Paia i luga i le paepae. Sola mai loa ou nofonofo i le fale faifeau. I le afiafi e le i taitai le po. E tala leo malie le soifuaga o le tinā e pei o le tala iā le Valasi. A o ia tautalatala, suiga ua i ai lona olaga, aemaise o le suiga tele mai lona teine itiiti, seia oo ina mafuta i le tamā o le aiga ma tauatiae si o lāua foi aiga i le amataga. Se aiga o se nofoaga saoloto foi. Ae o lena saoloto, ia lelei lota toalua, aua e fai uma lota toalua ka feau. E fesoasoani lota toalua ka ita, a ka vaai atu ka tinaina ka ka maʻi lea. Ae alu la lota toalua lea e fai ka feau. Ia ae i ai lava taimi e po ai ita pe a faapea ta te piopio tele iā ia. E manaia ia o le olaga foi faasolo mai i lena taimi ua fai lota toalua, ka nofo i o ka matua, aua e ta te faamoemoe i lota tama e saua e faapau mai lota toalua pe a fasi ita. Ia o le mea lena sa i ai, faapau mai i si toeaina pe a faapea o le a talavea, ae leai e le tuu ai le fasi. O nei aso, ua tele lona suiga ua i ai, aemaise lava i le itu i le tamaoaiga. Peitai o aso ua mavae e pei ona molimau le tinā, e ese le faigata ona o le mativa ma le tauatinaeina o lo la aiga. E fai o le leaga o totogi sa amata i ia aso, ae na o lona totogi foi le alagatupe sa tauatiae ai lo la aiga mo se lumanai o si a la fanau. A o lana molimau, e a ia e faigaluega. Ae o si toeaina sa nafa ma le sami ma le vao e maua ai se isi fesoasoani, e le gata i le tausiga i le itu tau meaai, ae maua ai se isi fesoasoani i le itu tau seleni. A pei ona ou fai atu, na ou faigaluega, a o le i faia sou toalua. Ia, ona ou fai loa lea o lou toalua, tauave lava lea o lau vai, o lau faiaoga, ma ou fai lou toalua. Pau lava lena o le isi tupe, a o le, a o le totogi na ou amata ai, e iva, e 90, e 9, e 9, e 90 tālā. E 9, e 9 tālā e pe 19. O le e faapena, se tupe faapena. E le oo i se 100. Pau lava na tupe sa amata mai ai le ma aiga, tupe o loo totogi. A o si ou toalua la, sa leoleo. I o lana leoleo, o leoleo, leoleo, ua vavamamao maua. Na iu lava ina tapena mai lana ato leoleo sau ma nofo i matou aiga. Ia e toaga vai, e fatu ai i lona aiga. Toaga e fagota a o maka o le matou ma alu ai si tamaloa e fatu. Sili na maui'a i tamaloloa popoto e fagota. Ua faai ai o'u matua. Ia toaga e fai le mamakamaga o lenei fanua. O lenei fanua, o le fanua lea. Ua o le si o toalua lea taoto mai i. Ua na faavae ia ia te au. Ia tanu lava ia i le fanua lenei e pele ai ai. Aua o le fanua lenei na faavae ai le ma aiga. A o le fanua lenei, ia, o le matua toaga lava. Toaga si tamaloa, si tamaloa na tea mai lava lana leoleo. Sau ma nonofo. Ia na tuu uma ngā mea uma no tegi aulelei a i nā taimi. Ia sau lava lea si toeaina nofonofo ai ai. Tausi o matua. E laitiiti taimi na ou alu ai i le aiga. Laitiiti foi taimi e mafuta ai i ona matua. I lou taimi na ma nonofo ai nei. Seia oo lava ina valaau mai lou tama i le isi aso. Latou loa faamatai, faamatai i lona aiga e tau taofiofia o tau. I le molimau ma le tautalatalaga o le soifuaga o le tinā iā Mamaioa, atagia ai ua lima augā faifeau sa fai ma faafeagaiga a le afioaga o Ulutogia. O ia foi faafeagaiga e lima, sa tautua ma nofo tuavae ai le tinā e oo mai lava i le aso. E pei ona amata mai i le susuga iā Faapusa ma lona faletua, Sosoo mai ai le susuga ia Alesana ma lona faletua. E lona tolu mai ai a Mafana ma lona faletua. O le lona fa o faifeau, o le susuga ia Mose ma lona faletua. Ae o le lona lima o lo o i ai nei ma o lo o pale feagai ma le tinā, o le susuga i le faafeagaiga ia Kolia ma lona faletua. Atonu o le umi o le soifua tautua, ua masani ai le tinā i le suamalie o le afo maligi e tautua le galuega a le Atua. Ae tali taoto le gase o malolo i manuia e faasoa mai, ona o le auaunaga o lo o faatino mo le Atua. Ae o le manaia o le faasoa ma le mau a le tinā, o ia e taulamua, e muamua e fai ma vaaiga. Atonu foi o lo o aumai ai se ata faatinā e tausili i mea lelei, ina ia fai ma faataitaiga e manuia ai aiga o le nuu. Ae o se faataitaiga sili le soifua tautua, e le gata i le Ekalesia, ae o tupulaga lalovaoa, aua le Atua ma Lona finagalo. Aua taulamua i tinā. O le a lava le mea finagalo ai le faifeau o lena. Po o ai lava le tinā e alu ese ai, ke leokele ai ma o au lava e fai ma taitai. I tinā ia, o le galuega maoti lava au, o le faasaga mai o fafine i o i le galuega. O lau galuega lena. Ke taimua lava la i fafine, ke tautala ma ou taitai ai lava i mea nei o le faiga o le galuega i taulamua fafine. Tusa la o fafine lava e malosi ai lava i i i le vaitai tuai. Lea lava e oo mai nei lava, lea lava ou te i le mafutaga a tinā, ou te le i alu ese lava. E matua ogaoga le fiafia o lou loto i lenei mea o le tautua i le lotu. Ou te matua fiafia lava. Mea uma lava, mea uma lava e finagalo ai le faifeau, mea lava la ou te faatinoa i le matou aiga ma lau fanau. Ua e maimoa ma faafofoga i le talaaga o le soifuaga o le tinā, mai lava i lona teine itiiti, seia oo ina faasolo i aoga, ia i luitau foi o lena vaitau, le mativa ma le lē tagolima, aemaise foi o lona soifuaga tuputupuae. Atonu ua tele se sao ma se taua, a o se aoaoga foi mo le maimoaga a le atunuu. O le a fai sina tatou malologa, faasalalauga faapisinisi a nai a tatou paaga toe taliu mai. Faaauau le faasoa a le tinā ia Mamaioa i le isi foi vaega ma le laasaga o lona soifuaga, ma ona foi luitau aemaise o aoaoga e faasoa mo le atunuu. Lauao sinasina, po aso gafua o vaiaso e taitasi.